Elai Gwilym dwi, a dwi'n swyddog cefnogi Wardeiniaid ar ochr technegol. Dwi'n gwneud dipyn o waith GIS a mapio i'r parc ac yn gyfrifol am gadw bas data o'r llwybrau cyhoeddus. Mae'r parc wedi buddsoddi mewn system newydd i reoli'r bas data o Hawliau Tramwy a mae hwn ar gael i'r cyhoedd hefyd drwy'n gwefan lle fysach chi'n gallu creu cyfri, logi mewn, edrych ar y map a os ydych chi'n dod ar draws unrhyw broblemau ar y rhwydwaith fysach chi yn gallu adrodd problem i ni. So'r problem yn gallu bod yn darn o llwybr, methu cerdded arno fo, neu bod y gamfa di malu, bod y giât di'w chloi. Dwi'n ar y system, so hwnna'n dod drwad iddo fi lle, a wedyn so ni yn dosbarthu hwnna i'r warden ardal fysa wedyn yn delio efo'r broblem fel sy'n briodol drwy unai gysylltu efo'r tirfeddianwyr neu pasio fo ymlaen i Conwy neu Gwynedd fel yr awdurdod priffydd ar gyfer y safle.